Extrait Archaël. Le dieu empereur avançait d'un bon pas dans les couloirs de son palais, observant ses Taora esclaves. Ses femelles étaient appétissantes, mais il en voulait une tendre, et il trouva sa proie. Il alpagua une esclave et lui intima de le suivre. La pauvre archaélienne, apeurée, obéit en laissant son ouvrage de côté. Toute tremblante, elle suivit son maître. Elle savait ce qu'il faisait à celle de sa race. Elle connaissait sa cruauté et sa bestialité. En aucun cas, elle ne pouvait fuir. Autour de ses ailes, il y avait un lourd arceau de fer l'empêchant de voler, et son collier de fer blanc l'empêchait d'user du fluide. L'adolescente réprimait ses larmes et contenait sa peur. Elle supplia Ta de venir à son secours, mais la divinité sembla sourde à sa supplique. Morlock ouvrit une porte donnant sur une petite chambre avec un lit double en bois et au drap de soie rouge. Il poussa la Taora à l'intérieur, un sourire malsain sur les lèvres. Il ricana en voyant la chétive archaélienne trembler. Il était puissant, et il le savait. Le maître d'Archaël l'observa, de ses yeux rouges, et lui ordonna de se déshabiller. À contre-cœur, et avec un profond dégoût qu'elle dissimula, l'adolescente s'exécuta. Le pénis de Morlock était déjà tendu et prêt à l'action. Pour accroître son plaisir, il obligea son esclave à lui faire une fellation. La petite se mit à genoux, et le dieu empereur lui attrapa sa longue chevelure noire, forçant la petite à faire ça comme lui le voulait. Une fois qu'il se fut soulagé dans la bouche de la Taora, Morlock lui ordonna de se mettre à quatre pattes sur le lit. Elle essaya de refuser, ce qui déclencha la colère du monstre. Se jetant sur elle, il attrapa la jeune Taora par les épaules et la lança sur le lit, sans douceur. La pauvre petite se mit alors à pleurer, suppliant son souverain de ne pas lui faire de mal. Elle tremblait de tout son corps maigre. Le dieu empereur se mit à rire et déclara « Toi, ainsi que ta misérable et insignifiante vie, m'appartenez. Maintenant, tu te tais !» Il se coucha sur elle, l'écrasant de tout son poids, et, sans plus de cérémonie, il pénétra l'esclave sans aucune douceur, ce qui fit hurler de douleur la Taora, encore vierge, et qui n'avait aucun désir pour ce démon. Morlock, quant à lui, prenait beaucoup de plaisir. C'est ainsi qu'il éprouvait le plus de jouissance. Il se sentait tout-puissant, au-dessus des lois divines. Les dieux avaient abandonné Archaël et lui seul en était le véritable maître. Lui seul pouvait diriger et sauver le peuple de la décadence. Pour la jeune archaélienne de 18 ans, c'était pire que tout. Elle sentait le sang couler de sa fleur, mais cela n'empêchait pas Morlock de la prendre avec une violence inouïe. La petite pleurait, implorait, suffoquait. Ses yeux exprimaient l'horreur, la peur et le dégoût. Elle savait ce qui l'attendait. Tout le monde savait que Morlock aimait jouer avec ses esclaves Taora. Surtout les plus jeunes. Les mains d'Umzekils fou se fermèrent sur le cou gracile de la petite qui cuina, sentant son heure venir. Peut-être serait-elle libre dans l'autre monde. Voilà ce que subira l'Énac quand j'aurai mis la main dessus, déclara-t-il en resserrant son étreinte. Le regard complètement dément, un sourire mesquin sur les lèvres, le dieu empereur était en extase. La Taora se débattit, un moment, sentant son souffle se réduire de plus en plus. Effrayée, elle se mit à pleurer, de plus belle, tout en se débattant, implorant Ta de la garder sauve, même si elle savait que la divinité n'en ferait rien. Puis, elle cessa de bouger, de respirer. Le regard sans vie se posa sur le visage de son meurtrier. Morlock continua de faire des va-et-vient avant de se soulager avec un cri de joie en s'affalant sur le cadavre de l'adolescente. Ensuite, il se retira et alla mettre ses vêtements en chantonnant. En sortant de la chambre, il fit tinter une cloche spéciale, qu'il y avait près de toutes les chambres du palais. Elle était utilisée pour que les esclaves fassent le ménage derrière lui. Tout guilleré, il s'en alla vaquer à d'autres loisirs, tout aussi sordides.